Shalom menyadi dalam Kristus, betemu baru, Tuhan memberkati kitai semua. Terima kasih mega ngagai viewer, subscriber tauka udah share video tu ngagai orang. Tuhan tetap memberkati nuan enggau aku. Tinggal meh di dalam aku lalu aku tinggal di dalam kita lalu pinta nama aja semua utai nya deka diberi ngagai kitai semua. Nyadi dalam Kristus, kitai nemu Tuhan nang sigi amat, kuasa iya nang sigi nyata. Lebuh nuan madahka diri empu percaya, lebuh nuan bernekat ka ngerejaka pengawa Tuhan, lebuh nuan minta tulung Tuhan, dia kuasa iya nyadi nyata. Ba kelemahan kitai meh kuasa Tuhan nyadi nyata. Laban ngambi kitai nemu ngerejaka pengawa Tuhan enda enda baka kitai ngereja ke pengawa eka kitai ba dalam dunya tu. Dia iya bisi nama nya beza iya mimit tau differentiate iya. Nyadi lebuh tu ngereja ke pengawa Tuhan tua mesti ka ngena chara tua mesti ka ngena fikiran tauka juluk ati Tuhan kena tua ngereja ke pengawa iya ba dunya tu. Nya mih selalu madah di dunya ngambi baka ba serega deh. Ba serega ngambi pengawa tauka perintah nya nyadi ba dunya. Ngambi utai nya sama aja. Iya ke disebut ba dunya nya iya nya ba dalam pengidup nuan enggau aku. Ukai ba dunya ti segala tu. Amen. Ba pengidup peribadi nuan enggau aku. Menyadi dalam Kristus ngambi kita nemu pengawa Tuhan Enti tuan nemu semina teori aja nya manah. Tang enti tuan enda ngerejaka pengawa Tuhan nya nadai pulai enggau penguntung tuan. Enda nyalah baka iman tanpa perbuatan adalah mati. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda nemu au dalam Tuhan bisi prinsip iya empu. Tuan enda tau enda ngena prinsip Tuhan ngerejaka pengawa Tuhan lalu dia tu meda kuasa Tuhan. Nyadi baka ke sehari tu kitai meratika tauka sharing jaku pasal kuasa Tuhan. Kuasa Tuhan patut dibantaika. Kuasa Tuhan patut dipeda orang bala mayuh termasuk nuan enggau aku. Nya reti iya saksi. Au kitai nyadi saksi ke pengawa Tuhan ti udah digaga Tuhan nengah nuan enggau aku. Tuan atau nak madahka pengawa nya ngagai orang bukai. Laban lebuh tu besaksi, dia sitan udah alah. Iya ngai meda tua bersaksi. Amen. Iya ngai meda tua bersaksi. Haleluya. Nyadi pengawa bersaksi tu utai ke dibenci tu uh, sitan nya tadi eh. Laban nya nanda ke Jesus kita tu nang sigi aman idup lalu ngerja ke pengawa iya ba orang ti percaya. Iya nadai madah ba gereja sanu nya, iya nadai madah ba indu aja, iya nadai madah ba laki aja. Enti iya nyebut semina ba orang ti percaya nya, iya nya ba kitai semua enti nitih kiamat. Amen. Kuasa Tuhan iya nyata ba dalam pengidup nuan enggau aku lebuh nuan ngerejaka pengawa Tuhan enggau ba abis ati, ba abis runding enggau ba abis semengat laban semina nya aja. Amen. Laban nya ke deka Tuhan ti kita tetemu ka aku iya nya kita udah ngembuan jaku tu iya nya pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat. Semina nya aja. Enti nuan bedau tetemu ka aku reti nya tu bedau ba abis ati, bedau ba abis runding enggau ba abis semengat. Nyadi ngembuan kuasa Tuhan dalam pengidup kitai nya penting. Ukai semina teori aja. Agi enda chukup. Laban tiap iko kitai ngembuan kuasa. Amen. Kristian mesti bisi ngembuan kuasa laban Tuhan ti disembah kitai ti berkuasa nya ngembuan kuasa ti besai. Indah sida iya ngaga pengawa ti lebih besai agi ari aku, ku Jesus madah. Amen. Haleluya. Nyadi, kitai ke ngerejaka pengawa Tuhan tu enda tau enda berkuasa laban jaku udah diberi nuan enda tau enda berkuasa. Ari nya tadi tuan enda tau enda nukar runding tua. Enda tau enda nukar runding. Mesti nukar runding tua. Nya meh jalai siti tauka sebab nya tadi. kitai masuk ke dalam jaku Tuhan. Kereja ke pengawa Tuhan enggau kuasa orang ti percaya deka nerima semaya Tuhan. Semaya Tuhan tu mayuh. Chukup mayuh semaya Tuhan tu diberi ngagai anak iya. Tang kitai nerima te uhh pemeri iya nya ukai sengapa diberi pia aja. Bisi chara iya kena tuah ngambi enda nyalah baka ke syarat. Laban semua utai di dalam Tuhan patut digaga nitihka prinsip iya. Enda ulih tu ka nguingka diri. Ambi tu jaku Tuhan padah-padah tu ngagai orang bukai udah nya tadi sharing udah nya tu ba ami ulih ba jaku Tuhan ukai Tuhan famous nyu kitai famous. Ti nitihka Tuhan ti famous reti nya nuan deka dikemaruhka lalu Tuhan deka diketinggika. Reti nya aku mesti ka baruh awak kia majak besai. Reti nya tu ngereja ke pengawa Tuhan. Amen. Uji kitai meratika kuasa Tuhan ti udah digaga iya. Au pengawa ajih digaga Jesus. Kitai meratika ba Matthew bab 20 ayat 31 sampai 34. Au tu pengawa Jesus nyuman ke orang buta. Iya ulih meda udah nya. Bala orang mayuh lalu balat amat ngerara seduai iya. Ngasuh seduai iya badu agi ragak. Tang seduai iya ngangau inggar agi, Tuhan, Anak David, kasihka kami. Jesus ngetu lalu ngangauka seduai iya. Ku iya, Nama utai diasuh seduai kerejaka aku ke seduai? Ku seduai iya bejaku, Tuhan, awakka kami duai ulih meda. Jesus sinu ati ke seduai iya. Iya negu mata seduai iya, lalu tekala nya seduai iya lalu meda. Seduai iya lalu nitihka Jesus. Jesus ngerejaka pengawa ti ke dasuh apai iya tadi laban seduai iya bejalai secara harmoni. Ya, secara harmoni. Bejalai bela sama nyingkang ngerejaka pengawa apai iya. Nama-nama utai ke digaga Tuhan ba dunya tu nya nunjukka tauka bersaksika Allah Taala ti udah madahka nama patut digaga anak iya. Amen. Nengah tu tadi tuan nemu Jesus ngerejaka pengawa iya enggau pengerindu enggau pengasih ti datai ari Allah Taala. Amen. Nyadi ari tu kitai mega meda kuasa ketuhanan Jesus. Kekuasaan iya iya ulih nyuman ku orang buta. Amen. Ukai semina nya aja enti kitai meratika uhh Moses dikena Tuhan laban deka ngasuh Moses tu tadi nyadika pengari iya madah ngagai Firaun deka ngelepaska orang Israel ari kena di ulun bala sida Mesir. Amen. Agi ingat kita cerita nya mayuh bengkah utai digaga Tuhan dia. Amen. Petang tekayam ai nyadi mirah mutai. Au macam-macam. Ya. Ngambi tu ketanda iya aku meh Tuhan kita nadai orang sebaka ngaku. Ko Tuhan madah maya nya iya nengah Moses. Amen. Mayuh agi Tuhan nama nya ngereja ke pengawa iya ngena kuasa ngena pengawa ti ajih. Au. Iya ngaga demo kuasa iya bekeni gaya. Semina nengah iya aja. Nyadi kitai mesti ka nemu nya kitai ukai ukai normal kitai lebih agi ari nya. Amen. Haleluya. Nyadi nya tadi ba Matthew bab 20 ayat 31 sampai 34 Jesus nyuman ke mata orang buta. Nyadi pengawa ajih ke bukai digaga Jesus nya tadi digaga Tuhan ka iya nya ba Matthew bab 15 ayat 30 sampai 31. Ba ditu uh, bisi sekeda entara pengawa Tuhan digaga iya ukai semina bejaku tang iya mandangka kuasa iya. Amen. Mayuh amat orang datai ngagai iya mai orang ke kait kupit, orang ke bisi penimpang, ke buta, ke bisu enggau mayuh orang bukai ke sakit. Sida ngengkahka sida ke sakit semak kaki Jesus lalu iya ngeraika sida. Orang mayuh balat alit ati meda orang ke bisu bejaku, orang ke enda ulih bejaku tau bejaku. Orang ke kait kupit bejalai. Orang ke timpang pendiau dikeraika. Lalu orang ke buta meda lalu sida muji Allah Taala orang Israel. Amen. Kitai ulih merati kau pengawa Jesus iya ke iya ke timpang ulih bejalai, iya ke buta tau meda, iya ke mati ulih idup baru. Laban iya udah medah aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Mayuh agi tentang nya pasal kuasa Jesus tu mayuh agi. Enti disebut kitai tauka kitai meratika ba uhh ba jaku Tuhan ditu ba bup kudus ditu. Nya tadi ba Matthew bab 15 ayat 30 enggau 31 enti tu meratika pengangkatan kitai meratika Lazarus au iya udah mati tang diidupka Tuhan baru. Kitai meratika nya tadi ba John bab 11 ayat 38 sampai 44. Jesus balat amat sinu ati baru lalu datai ba kubur. Nyadi kubur nya lubang gua ti ditutup ngena sigi batu. Jesus lalu bejako baring ke batu nya ke tisi. Marta, menyadi orang ke mati nya lalu bejako, Tuhan iya tentu udah bau but laban iya empat hari udah mati. Jesus Jesus lalu bejako ngagai Marta, Kati aku nadai udah madah ngagai nuan, enti nuan arap, ko iya, enti nuan arap nuan deka meda mulia Allah Taala. Amen. Nya alai sida lalu maring ke batu nya ke tisi. Jesus engkadah ke lalu bejako, Apai, aku meri terima kasih ngagai nuan laban nuan udah ninga aku. Aku nemu nuan endang seruran ninga aku. Tang aku udah nyebut tu ke penguntung sida ke bediri ditu, ngambi sida nemu sida ke bediri ditu, ngambika sida nemu arap ke nuan udah ngirumka aku. Jesus datai ari Tuhan. Lebuh iya udah nyebut nya, iya lalu ngangau enggau nyawa ti inggar, Lazarus, pansut nuan! Orang ke mati nya lalu pansut, kaki jari iya ditanchang ngena urik kain, lalu muai dibalut ngena kain. Jesus lalu bejaku ngagai sida, Buka kain nya ari iya, ngambika iya ulih bejalai. John bab 11 ayat 38 sampai 44. Kitai ba mata orang ke nadai pengarap utai tu enggai nyadi. Baka ni tau ngaga nya? Kitai enda ulih. Reti nya tadi tidak mungkin aaa ngagai orang ti enda pechaya tang dalam Jesus Tuhan kitai tidak ada yang tidak mungkin. Amen. Lukas 1 ayat 37 tidak ada yang mustahil bagi Tuhan kitai. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Kita udah merati ke ditu kuasa Tuhan ngangkat ke Lazarus. Amen. Pia mega iya ngangkat ke kitai ari pemati ti meruan belama iya. Amen. Ngambi kitai idup meruan belama-lama iya enggau Tuhan kitai. Mayuh kitai deka nguji ngena kuasa Tuhan tang enda ulih. Nyadi ditu bisi chara iya bekeni kitai ka ngena kuasa Tuhan. Amen. Kuasa Tuhan di atas semua kuasa. Enti nyema kitai semina nemu asal usul Tuhan nya bedau chukup agi. Empai chukup. Ya, semina tu nemu asal, asal usul Tuhan, teori Tuhan, ya. Tu aku nandu baru baka teori nya tadi tu mesti ka ngelepas ke jaku nya ngagai orang bukai reti nya tua ngereja tua pechaya tua ngereja. Amen. Haleluya. Jadi nadai orang sebaka enggau Tuhan kitai. Amen. Kitai nemu iya raja di atas segala raja. Tuhan di atas segala Tuhan, Jesus meh Tuhan, kuasa di atas segala kuasa. Semua utai ba atas namanya semua utai di baruh iya magang. Jesus paling atas enti kitai meratika charta organisasi ya dini-dini endur ba kompeni kini kitai meratika Jesus tangga teratas diutamakan. Amen. Nyadi dalam Kristus bekeni kitai ngena kuasa Tuhan. Okey, nyadi ditu bisi empat iti. Kuasa Tuhan iya nya bekeni chara kitai ngena iya. Bisi kebuah iya, bisi bekeni gaya tauka chara nya dikena kitai utai tu endang sigi amat nyadi lebuh kitai ngamat ke iya di dalam Tuhan Jesus kitai. Tuan enda tau enda ditegu Roh Kudus dulu. Nuan nyadi pengajar ditegu Roh Kudus dulu. Nuan ngembuan karunia ditegu Roh Kudus dulu. Nuan besampi ke orang pan ditegu Roh Kudus dulu. Enti enda pia kitai nyu sengapa. Sengapa anjek. Au. Reti nya tuan nyu tesat reti iya ke nya. Besampi besampi aja tang tu enda nemu sapa Tuhan, nama utai ke ka Tuhan, juluk ati Tuhan, utai ke enggai Tuhan, sapa munsuh kitai, baka ni nuan tau selamat, dibaptis ngena ai, dibaptis ngena Roh Kudus, nama agi mayuh macham agi. Nya meh kitai mesti ka nemu sapa Tuhan tu enggau semina orang ngasi ke aja deka bulih semaya Tuhan kitai meretika ba John bab 14 ayat 15 enti nuan sayau ke aku enti nuan rindu ke aku nuan ngasi ke pesan aku amen nemu dua tua enda tau enda nyerah ke diri empu lalu pengidup tua mesti ka diisi enggau roh kudus pengidup tua mesti ka diisi enggau jaku Tuhan nyerah ke diri ukai kitai ngentun Jesus ukai kitai ngentun Tuhan ngambi Tuhan nitih ke kuing tua ngambi Tuhan nitih ke pejalai tua. Ingat tua ukai Tuhan. Sepatut iya amat makin Tuhan ngena tua, makin kitai nyerah ke diri empu ngagai Tuhan, makin kitai ngembuan ati ti baruh ti diberi Tuhan ukai ke ti digaga-gaga kitai, ukai ke bepura-pura. Semua utai mesti ka diturun ari atas ke baruh ngagai pengidup tua. Nya baru ngam. Amen. Nyadi dalam Kristus selalu aku madah enti munyi ku jaku ku baka tu besampi ku orang sakit iya mesti ka gerai Tuhan iya ka mesti ka tu iya ka mesti ka nya nyin sitan Tuhan tu mesti ka muru iya Tuhan ngena kuasa nuan nuan udah bejaku betul kingan my time is perfect ku Tuhan madah masa Tuhan nya sempurna amen Tuhan enda ulih dipaksa iya bisi chara iya empu iya bisi nama nya kebuah iya empu. Nya alai iya madah runding kita mensia limited runding aku enda. Runding kita enggau runding aku enda sama. Iya empu madah. Amen. Nyadi tuan atau enda makin dikena Tuhan makin tua nama nya mangai ke diri empu ba Tuhan, penegal tua ba Tuhan, kekuatan tua ba Tuhan. Baka nya eh kamat. Ukai tua ngentun Tuhan ari atas ngena tali. Oh Tuhan, kin tua. Oh Tuhan, kitu tua. Betul, tang enti tua enda nemu juluk ati, udah nya ti enda nemu bekeni gaya, bekeni kira tua. Nama Tuhan tu bekeni gaya, nama ka ditarit tua baka tua narit lembu, baka tua narit kechapi, ya, baka manuk ngai enda nama tanchang tu ba kaki. Ngai Tuhan ukai bekenya. Makin Tuhan ngena tua, makin tua ngemaruh kediri. Baka ku madah tadi Tuhan ngena tua reti nya tadi bisi kebuah au bisi tanggungjawab ukai ngena tua lalu bambi ulih lalu famous nadai orang baka nya gerinti iya anyut lebuh ai deras bisi penguji bisi orang nyu meda tua ukai meda Jesus nya salah amen pastikan Jesus tua dimuliaka nya alai tau tau nak nyerah diri chara tu bekena ke nama nya tauka mengaktifkan iya. Au jaku Tuhan mesti ka wajib ya. Nyadi ketiga tu mesti ka nyangkal diri empu nya pun wajib. Enti nuan ka nitih ka aku nuan atau nak nyangkal diri empu ma regang nuan. Tang diatu kita ulih merati kia atai orang duduk au duduk ba gereja tu nya tu nya em okey. Angat kerusi okey angkat happy happy udah. Sedangkan Jesus madah siang enggau malam nuan atau enda merening jako aku, ku Tuhan madah. Ya, Tuan atau enda nyangkal diri empu. Jesus madah. Jesus lalu madah ngagai sida murid iya, enti orang deka nitihka aku awak iya badu agi berundingka diri empu. Ya, ngesan regang iya lalu nitihka aku. Matthew bab 16 ayat 24. Ngesan regang iya lalu nitihka aku. Ukai aku narit nuan Tuhan, nadai. Amen. Oh, simple aja. Jesus ti meri nuan penemu enggau pengelandik. Viewer, Jesus deka merekatka kita semua ti udah meda video tu ya. Nombor empat, kepenudi iya, mesti ka ngemuliaka nama Jesus muji enggau sembah iya, nyembah iya. Penting amat. Ya. Nyadi empat puin tu tadi kena tua ngeaktifka kuasa tua tu tadi iya nya enda tau enda ngemuliaka Tuhan nyangkal diri empu semua nitih keinginan iya. Amen. Nya baru nuan deka meda utai nya nyadi. Pekara ajih ti nyadi. Mukjizat terjadi au. Nemu satu ditegur Roh Kudus. Nemu dua nyerah diri lalu pengidup nuan diisi enggau Jaku Tuhan. Nemu tiga, nuan enda tau enda nyangkal diri empu. Nemu empat, kemuliaka Jesus enggau sebarang utai ti kemisi nuan. Amen. Anang sekali-kali kitai bambi ulih bejaku Tuhan. Amen. Haleluya. Pelaba aku nyemetak amat menyadi dalam Kristus awak ke baka ke sehari tu kitai bela sama ngembuan jaku Tuhan au. Ngembuan ngembuan jaku Tuhan tu. Ngai nak ditambah ke mimit iya ngambi kitai nya tadi nama nya alu ngemeran ke jaku Tuhan nya dia. Amen. Lalu nuan ngembuan kuasa laban lebuh kitai berindik bejaku Tuhan semua semaya Tuhan nya sigi nitih ke kitai magang au. Semua berekat Tuhan sigi nitih ke kitai magang. Nya meh Tuhan madah, carilah kerajaan sorga. Kerajaan Tuhan giga. Ukai ngiga duit dulu, ukai ngiga tu ngiga nya ngiga tu laban semua nya akan ditambahkan ke dalam pengidup kitai. Ya, ari aspek roh, ari aspek uh, harta kita ba serga. Amen. Nya aja pinta aku anang kakang ati enggau suam kuku. Orang ti baka nya sigi enda bulih semaya Tuhan. Amen. Puji Tuhan. Tuhan deka merekat nuan enggau aku. Betemu baru kitai. Shalom.